Heddiw yma, Giardiniera. Cerddoriaeth.com, fel ydych chi wedi sylwi, dwi ddim yn gwisgo ffedog heddiw. Be? Wel, heddiw yma, dyn ni'n mynd i fod yn rhoi'r artisan yn artisaniaeth. Trwy ddim just neu bwyd, ond dyn ni hefyd yn mynd i wneud DIY. O ia, DIY. Pam da? Wel, i wneud Giardiniera, dyn ni angen piclo veg. A i wneud hynna, dyn ni angen troi'r jar yma fewn i jar piclo. So, i wneud hynna, dyn ni'n mynd i iwsio hein, sef airlock a gromit. Ia, dyna maen nhw'n cael ei galw. So, dyn ni jyst am drylio twll yn top y jar a sticio heina i fewn efo'r dremel yma. Hawl de. So, jar ffwr, a fel ma fe'n edrach, jyst plogio far fel hafyd ni, efo twll yn y top yma. So, i ddechrau wneud hynna, dyn ni jyst angen wneud trwllio bach yn y top. Gwrs, fel arfer, sa'ch chi'n iwsio drill efo drill bit crwn a wneud twll perffaith crwn neis. Ond gan bod fi'n efo hynna, dyn ni'n mynd i fod yn drillio trwy metal, ddim plastig, which dylech chi gael, efo dremel drill bach. So ie, mae'n mynd i gymryd dipyn i fi excavatio y peth bach yma, ond da ni ddim mynd i gweithio y slo bach yma gwneud i de. Dystio fo i ffwran efo bach o sander, obviously, cyfro bob dim dwi'n neud, jyst fel bod chi'n gwybod beth dwi'n neud. Jyst yn neud siwr bod smooth o'n ni, fel bod ni ddim yn rhwygo'n gromit beth ni'n sticio ar, a na ni de, jyst poncio hwnna fewn o fa, bod bynnag di poncio. A ydych yn dda ddi? Airlock mynd sydd fewn i fyna, a dyna chi. Professionally made airlock lid. Stunning. Fideo drosodd, diolch am watchad, ta-ta. Joc, dyn ni'n neud y veg wan. Veg, topio yna, sticio nhw'n y jar yma, rhoi halan a dŵr i fewn, a wedyn gan i ddechrau piclo. So, dyma sut mae gwneud ti. Gwneud angen 2 litr o ddŵr yma, dwi'n meddwl, a efo 200 o halan. So, 40 gram o halan i bob 2 litr o ddŵr dyna. Nesa, dyn ni yn mynd i roi ein halan i fewn a ein spices. So, halan bwsh. Lovely. Efo'r spices yma, sef just mustard, coriander, fennel, pepcorn, cayenne a oregano, gyd i grindio fe gilydd. Swisio nhw gyd at ei gilydd, a ni'n rhaid hwnna ar ochr a dechrau ar un veg. So, gynta, peppers, jopia hwnna fyny yn sgwaria bach neis. Mae hwnna'n mynd i rhoi'r bit bach melys neis chdi. Carrots wedyn, carrots yn wastad yn neis mewn pickles. Melystod pwerus na, a mae'n troi fyny rhywbeth mwy sur. A mae'r texture, mae'r carrot yn rhoid i chdi yn da hefyd, so just chopio hwnna fewn i chunks, dyn nhw'n gorfod yn rhy fan. Gael hwnna strays yn mynd. So, nesa, celery, chopio'r ends off, of course, oedd mae pam ddweud chdi. Hwnnw wedi cael ei golchi, a pidych poen amdano gormod, just chopio nhw fewn i olwynion bach efo yma. 6 pickles ydyn nhw, so os ti eisiau pickle man, os ddim, eich o torri fo'n rhy dda, ynddo. So, cauliflower nesa. Cauliflower yn bach diddorol. Ti eisiau just sleisio bits off efo, a wedyn sort of torri'r florets off of the ddwylo, di'r beth gorau, i gael florets bach da. Piccalilli yn eich jar. Nesa, fe gynnon ni green beans. So, ni'n meddwl sa'n yn gweithio yn neud da, de. Dim mor dda ni'n meddwl fysa nhw yn diwedd, ond oedd nhw'n alright. Ni breth oedd nhw'n mynd i wneud galad yn yr misio. Oedd yr edge mynd i galad siarad y canol yn y fel fel. Ond ydych chi eisiau green beans, jyst chopiwch nhw fyny fel la o wynion, cadwch mewn bunch de, sa fel lot amser i chi. Llnau'r bwrdd gwrs, jyst i fod yn daclus ac yn chef da. Torri'n nionyn wedyn, pawb yn bach yn nionyn, mae'n mynd i fod yn chunks reit fawr. Not for the faint-hearted, maen nhw'n mynd i droi yn reit greu ar ôl gorffan. A na chi, bob dim di paco lawr yn y jar barod i biclo. So just ceir bach arall di hwn yn bach plastig, just i ni siŵr bod dim yn aros dan lefel y dŵr. Chi'n gallu bwysio pwysa glas neu rhywbeth i hwnna, ond wneud ceiad yma i fi, yma. Ti ddim isio air gyda'r veg, dyna ydy'r number 1 priority yma. Ceiad ar airlock yn barod. So dyma sy'n mynd gweithio, ti'n rhoi bach o ddŵr yno. A mae'r ceiad yn mynd ar wedyn, a mae hwnna'n mynd i adael unrhyw CO2 sy'n di accumulatio yn y jar, i fynd trwy fyna, a allan fyna. A di oxygen ddim yn gallu mynd fewn. A fel ydych chi'n gweld, dwi ddim yn cadw fo yn y fridge, dyn ni actually mynd i gadw fo ar room temperature am ddipyn bach i fermento. 4 to 6 days later. Diolch yn ffrind SpongeBob yn fyna. Mae'r Giardiniera yn barod wan.
Wel, chi'n gweld mae'r hylif di mynd i'n reit lithog. Ar ôl i'r veg pydru, basically. Ond ie, mae'r lactobacillus yna di gadael i'r veg fermento neis. Sniff bach rydyn iddo fo'n jyst i weld. O ie, so iawn, allan efo'r thing. Fewn edyn efo vinegar a siwgr. Mae hein i'r blas, so nid roed mesuriadau i chi, ond yn really just faint o blas a siwgr a vinegar, da chi eisiau, ydy'r mesuriadau fyna. So ie, da chi, wedi wneud barod i roed yn y jaria. So jaria di hyn dwi wedi llnau ar y zinc a wedyn jyst rhoi nhw ar 80 gradd i sterilisio yn y ffwrn, jyst i ladd unrhyw bacteria fel bod ni'n cael mold yn tyfu ar y thing. Yn y jaria wedyn, sos. A cael nhw fyny, yna chi, Giardiniera. Wel, chi'n gweld, mae gen i fi dipyn go lew o jaria yn nocio gwmpas, dwi'n fan o'n jams, mae'n mynd i glwydda. Dyna chi, 6 jar o Giardiniera di cael ei creu allan o 1 jar, 2 litres. Mae'r ceadau i gyd, wrth gwrs, yn mynd i pwffio fyny yn bach, so da chi eisiau eich byrpio nhw rhywfaint. Just cyn rhoi nhw'n y fridge, tan maen nhw di setlo. So ni'n dweud, just i adal CO2 nhw allan. Ond ie, mae'r veg i hun yn blasu'n really tangi. Mae'r blas i gyd i mynd, just tanginess at all, mae'n amazing. A vinegar a'r siwgr gyd yn meddalu efo gilydd yn neis, melw i'r allan. A o ran y veg, dwi'n meddwl ta'r carrot a cauliflower di favourites fi. Mae'r green beans a'r peppers fel ti'n gweld i cael meddalu. Yn ddim nhw'n gret jyst i roed ar bechdan bach ges i yma, focaccia, caws, chutney a veg. Lovely jubbly. Dwi'n awgrymu'r pethau. So, na chi, Giardiniera. So, gethyn dwi efo artisanaliaeth.com. Diolch am watchad, a wela chi tro nesaf.